tinggal di dalam kereta. Pintu keluar berada di sebelah utara dan selatan peron 1. Masinis 1006 jalur 3 langsir mundur. Masinis GTMS Premium jalur 3 langsir mundur untuk pengisian air. Penumpang GTMS Premium di jalur 3 mohon tidak naik turun terlebih dahulu. Jalur yang ya? Beda ya? Beda. Mas, kalau naik kereta pasti suka bikin itu ini. Iya. Buat apa? Dokumentasi doang. Biasanya sih masuk YouTube. Dua-duanya masuk ya? Tanpa ini atau mas dia? Masih diedit. Potong-potong ya? Iya, dipotong-potong.
dua timur ke langsung. Sampai gocah sudah. Awas dua timur ke langsung. Lali Ranggo ya, buru-buru soalnya mau. Hati-hati mas, Yep. kenapa jatuh nanti malah. Iya.